Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong ah hin Bawipa thluachuahnak phan ve ko seh, Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh timi te van chim tak van duh i a ngai te lai ding vialte hna cung zongah Bawipa thluachuahnak phan selaw Bawipa zaangfahnak hmu ve ko hna seh timi te hi van chim tak van duh. Tutan zong Bawipa nih hin a kan chimtermi pawl hi tampi Bawipa nih a kan chimter. Kannih Chin miphun kan sining kong ah hin Bawipa nih a kan chimter lengmang tikah hin cucu tutan hi cu zeidah tuahter a ka duh timi te ka van zoh tikah tutan hi kai din rua lai tiah ka van ruah. Sinain Bawipa nih hin tutan ah hin van chim ding le Baibal rel ding Bawipa nih pek ding tiah a ka chimhmi pawl kha an hung um caah cute cu keimah nih relpiak si ti loin nan rak rel ding te kha cucu ka van ṭial lai i cute cu rak rel ding kha tutan hi Bawipa nih a kan chimtermi hong si i cucu Laimi Lai miphun, Chin miphun kan nunzia le kan tonmi harnak le kan lung kan ṭhumh duh lonak Baibal hna kha an rak si. Cucu tarpiak i kanmah tein rak rel i cucu Thiang Thlarau bawmh hal i rak rel ding kha cute cu tutan hi Bawipa nih a kan chimtermi si caah cucu Thiang Thlarau bawmh hal in kan rel si ahcun cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan nunzia le kan tonmi harnak hna le kan lung kan ṭhumh duh lonak Baibal cacang hna an si caah cucu nihin ah kan nunzia cucu Thiang Thlarau bawmh kan hal si ahcun cu Baibal hna kan rel tik si ahcun Thiang Thlarau nih hin a kan cawnpiak hrimhrim ko lai timi te kha van chim ka van duh i cucu ka rak ṭial hna lai i ka rak ṭial hna lai i ka rak tar hna lai i cucu pakhat hnu pakhat in rak rel ding kha ka van i sawm hna. Cucu Bawipa nih cu Baibal cacang te cu nihin ah Lai miphun kan nunzia le kan harnak zei ruang dah kan ton timi te hna kan hngalh khawhnak dingah zei bantuk minung lungput a neimi dah kan si timi tete hna zong kha kan van i hngalh khawhnak ding te ah khan cu Baibal cacang hna cu a van ka tartermi kha an hong si caah cute cu zei kan ti lai pakhat hnu pakhat tein kan rel hna si ahcun nihin ah Bawipa nih a kan dirtermi hi kan fiang thluahmah lai i cu kan fian tik si ahcun zei bantuk minung dah kan si timi tiang zong kha zei ruang ah dah thil hna hi an rak chuah timi tiang zong kha kan van hngalhthiamnak ding caah khan an hong si timi te kha vai ah van i theihter hna ka van duh i cucu rel ding khan ka van i sawm hna i cun tutan Bawipa nih tette khanter a van ka duhmi te hi cute cu van khan ta ka van duh i cucu zeidah a si ti si ahcun Genesis Genesis a ngan 18 Genesis a ngan 18 a hme 19 chung te kha tette khan ding kha Bawipa nih a ka pekmi si. Cucu Bawipa nih a duhmi hna khan hong si ti. Cucu kan rak i ruah hna lai i cu tette khan ding Bawipa nih a ka pekmi te cu Baibal ca ka rel i Bawipa nih a ka chawnh. Bawipa nih a ka chawnh i ka ṭap thluahmah ko. Cucu Bawipa nih cucu tette khan dingah khan cu ka rel dih cun Bawipa nih a ka chawnh i ka rel cuahmah lio ah ka chawnh i cucu tette khan dingah khan cucu a ka pek. Bawipa sinah thla ka cam i Baibal ca ka rel dih in thla ka cam i cu ka cam dih cun Bawipa zeidah ka chim lai ee tutan hi zeidah ka chim lai chimter na ka duh ee tiah ka chimh ṭhan tikah cun kan cawnpiakmi kha tette na khan lai ee, khakhan na chim lai ee, cucu ka duhmi cu si ee tiah ka ti tikah cucu te cu nan sin hin tette van khan ka van duhmi te cu a hung si i cucu Genesis a ngan 18 a hme 19 kha hung si i nan van theih tukmi kha a hung si ko lai. A chim zong cu kan rak chim tawn. Sinain tutan hi tette khannak lei deuh khan Bawipa nih a van ka chimtermi si caah cute cu ka van chim lai i Bawipa nih a duh tukmi a hung si i cu biafang hna cu kan rak chim tawn nain cute cu Bawipa nih a duh tukmi te kha. Cucu van chim ṭhan ka van duhmi Bawipa nih a van ka duhtermi kha hung si caah cuti cu Genesis a ngan 18 a hme 19 kha hung si i Abraham sinah a chimmi biafang te kha hung si i cucu ka van rel colh lai i a hme 19 nak te kha hung si i a hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawlbia zulh a si ti kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiak hna nakhnga amah cu ka thim cang ti bak a ti. Abraham kha Bawipa nih a thimnak cu Bawipa nawl a ngaimi pa a si. Bawipa nawl a ngaih tikah cun a fale a fale ti amah Isak kha Bawipa nih a pek dingmi a fale a hnu i a ra lai dingmi Bawipa nih bia kamhmi a tefa hna kha a cawnpiak hna nakhnga amah cu ka thim cang tiah Bawipa bak nih a ti. Amah cu ka thim cang ti. Cun kaa kammi kaa kammi vialte kha ka tuahpiak lai ti bak aa ti. Cucu Bawipa nih Abraham a kamhmi kha a tuahpiak. A tuahpiak i cu zawn te ah van chim tette van khan ka van duhmi cu a tefa hna kha tiah a ti. A tefa hna kha a hmaanmi te a hmaanmi le a dingmi thil tuah kha a fale kha a cawnpiak hna lai ee tiah a timi te kha si. Cucu Abraham nih khan cucu a cawn bak, a cawnpiak bak hna, a cawnpiak bak hna. Cucu nihin ah tette na khaan ve lai tiah a ti caah cute cu nihin ah a hmaanmi thil tuah ti, a hmaanmi thil tuah le a dingmi thil tuah ti, cu pawl hna cu zeidah an hung si timi te kha kan van i ruah hna lai i tette van khaan dingmi cu an si i a hmaanmi thil tuah timi hi cucu a dingmi thil tuah timi le thil ṭha tuah timi pawl hi a ṭhami thil ṭha a tuahmi ti pawl hi hihi zeidah an si hnga timi te hi a hmaanmi le a dingmi le thil ṭha tuah timi cu zeidah an si hnga timi te hi cucu tette van khan tak van duh. Cucu Abraham kha Bawipa nih fapa pakhat Isak a pek bak. Isak a pek i cu Isak cu thil thil hmaan tuah le a dingmi thil tuah kha a cawnpiak lai e tiah a ti bak. Cucu nihin ah Bawipa nih a kan zaangfah i fapa pakhat a kan pek ve. Cucu nihin ah cu zawn te ah Bawipa nih a ka chawnhmi cu hi fapa pakhat a kan pekmi hi a hmaanmi le a dingmi thil tuah, thil ṭha tuah hna hi a cawn cawnpiak ve ding kha a ka chawnhmi a hung si. Cucu nihin ah fapa pakhat Bawi Ceu Bawipa nih a kan pek ve tikah hin cucu nihin ah he chat tiah Bawipa a hmaanmi Bawipa nih a duhmi cu a hmaanmi thil tuah le a dingmi thil tuah, thil ṭha tuah hna kha a duhmi an si. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiak tikah cute cu ka duh tuk ve i ka cawn cuahmah ve si i cu ka cawn tikah cun fapa pakhat a kan pekmi zong cu cu a hmaanmi thil tuah le a dingmi thil tuah, thil ṭha tuah hna cu heh chat tiah ka cawnpiak cuahmah lio si ve timi te hi tette van khan tak van duh i cucu Bawipa nih thluachuahnak a kan pekpiak lai i khuaruahhar in cungah Bawipa nih a cawi ko lai timi te hi tette van khan tak van duh ve mi cu hong si. Cucu a hmaanmi thil tuah te hna, a dingmi thil tuah te hna hi cucu ṭha tein kan zoh si ahcun Bawipa nih a kan cawnpiakmi Baibal in siseh, a kan duhpiakmi Bawipa nih a kan chawnhnak in siseh, a kan cawnpiakmi in siseh, cucu kan zoh tik si ahcun a hmaanmi thil tuah cu Bawipa nawl ngaih bak si. A dingmi thil tuah cu zeidah a si ti si ahcun thil ṭha tuah te hna, sifak ngakṭah bawmh te hna, cucu an hung si lai i cu zawn te ah thil ṭha tuah le thil ṭha tuah te hna kha zeidah an si hnga? A dingmi thil tuah te hna cu zeidah an si hnga? A hmaanmi thil tuah cu zeidah an si hnga? Timi te hi a buaktlak tein van chim ka duh. A buaktlak tein van chim ka van duhmi cu tampi in um lai caah khan vei ah hmunkhat te ah van chim ka van duhmi an um i cucu kan van hngalh khawhnak dingah a dingmi thil tuah le a hmaanmi thil tuah le a dingmi thil tuah le thil ṭha tuah timi cu Bawipa nawl ngaih si i. Cucu a pakhatnak ah Bawipa mithmai kawl bak si ko timi te hi thil ṭha tuah timi cu Bawipa mithmai kawl bak si ko timi te hi van chim tak van duh i a dingmi thil tuah cu zeidah si Bawipa mithmai kawl bak si ko timi te van chim tak van duh ṭhan. A hmaanmi thil tuah cu zeidah si ti si ahcun Bawipa mithmai kawl bak si ko timi te hi van chim tak van duh. Bawipa mithmai kawl in Bawipa mithmai kawl zungzal a hauhnak, Bawipa mithmai kawl zungzal le Bawipa duhnak hngalh dingah a nawl ngai dingah Baibal ca Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi Genesis in Biathlam tiang rel lengmang, Thiang Thlarau bawmh hal i Thiang Thlarau nih cawnpiak i a nawl ngai ding kha Genesis in Biathlam tiang rel lengmang kha thil ṭha tuah a si i a dingmi tuah zong si i a hmaanmi thil tuah zong si. Cuticun a hung kal i Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding ah siseh, cu Bawipa nih a kan duhpiakmi a dingmi thil tuah le a hmaanmi thil tuah le thil ṭha Bawipa nih a timi kan tuah khawhnak ding ahcun zeidah an hau ti si ahcun kanmah thazaang a si kho ti lo timi kha a rak ra i Thiang Thlarau he hawikomh kan hau. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah hau. Cucaah cun Thiang Thlarau he hawikomh hau. Cucaah cun Genesis in Biathlam tiang Bawipa bia rel lengmang kha Thiang Thlarau bawmh hal i rel lengmang i Bawipa duhnak hngal dingah a aw hngal dingah chawnhmi hngal dingah cu bantuk i kan kal lengmang si ahcun cuticun Bawipa nih a kan duhpiakmi nun hna kha a kan cawnpiak lai i Baibal kan rel tikah a kan cawnpiak lai a kan chawnh lai i cuticun Bawipa nih a duhmi nun cu zei hna dah an hung si cang lai ti si ahcun Bawipa nih a kan duhpiak tukmi cu na innpa na dawt lai, pakhat le pakhat na na daw lai ti te kha hna kha hung si cang. Cucaah cu vialte hna cu Bawipa mithmai kawl lo le Bawipa he hawikomh lo, Thiang Thlarau bawmh lo a si kho lomi thil an hung si. Cucaah cun a dingmi thil tuah le a hmaanmi thil tuah le thil ṭha tuah timi cu Bawipa mithmai kawl zungzal, nifatin in Bawipa mithmai kawl zungzal i caan pek a hau cang. Thiang Thlarau hi hawikomh bak hau. Cuticun Baibal ca rel hmanh ah Thiang Thlarau nih cawnpiak bak i bochan hau. Thiang Thlarau nih cawnpiak i a duhnak hngalh ding kha, amah nawl ngaih ding kha cucu kan i timh bak hau. Cu bantuk i Bawipa mithmai kan kawl zungzal a si si ahcun Bawipa nih thil ṭha tuah timi pawl le a hmaanmi tuah, a hmaanmi thil tuah, a dingmi thil tuah timi pawl kha a kan cawnpiak thluahmah lai. A kan cawnpiak lai i cuticun pei kha zohhmanh u, Bawipa hi hawikomhnak in cuticun kan kal tikah Bawipa Thiang Thlarau nih bawmhnak thawn kan innpa a simi hna Bawipa nih a kan duhpiakmi dawt ning kha kan dawt thiam hna lai i pakhat le pakhat dawt i daw law tiah a kan timi nawlbia te hna kha kanmah thazaang sa loin Thiang Thlarau bawmhnak thawn Bawipa zaangfahnak thawn Bawipa nih a kan bawmh ning kan tei khawh dingmi, kan naih khawh dingmi thil hna kha an hung si. Cuticun zeidah a van pih lai ti si ahcun a dingmi thil tuah timi pawl hna zongah khan zeidah an hung si lai? A hmaanmi thil tuah hna zongah khan zeidah a van a chap thluahmah lai? Thil ṭha tuah cu zei hna dah an hung si lai ti si ahcun sifak ngakṭah bawmh te hna, Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi ti le rawl te hna, phaisa te hna a phunphun khan sifak ngakṭah bawmtu ngei lo te hna kha cucu nan pek hna lai e tiah Bawipa nih a kan duhpiakmi nun kha cucu Bawipa he hawikomhnak in Bawipa nih cawnpiak, Bawipa nih bawmhnak thawng tein cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi nun ah khan pakhat hnu pakhat in dinnak nun cu cucu pawl cu an si cang cu. Bia kan ceih tik zongah dinnak in a palhmi kha ziknawhnak le phunphun in thiam kan coh khawh lo thiam ka thiam te hna kan coh cu maw a palhmi kha a palh lomi te hna kha sual kan phawt cang hna ti bantuk a phunphun Bawipa nih a duh lomi vialte cucu Bawipa nih a duh lomi vialte hna kha cucu ka rak ṭialmi ah khan Baibal cacang khan rak tel te lai i cucu nan van rel hna lai i a fiang tuk. Cucaah cun thil ṭha tuah le a dingmi tuah le thil ṭha tuah timi cu zeidang zeidang kanmah nih a ṭha bik hihi Bawipa nih a duh bik lai tiah kan tuahmi pawl khi khikhin si lo. Pakhatnak bak cu ai otnak bak cu Bawipa mithmai kawlnak bak an si ko. Bawipa mithmai kawl Baibal ca Genesis Biathlam tiang rel lengmang ding Thiang Thlarau hawikomhnak Thiang Thlarau bawmh hal in Baibal ca ka cawnpiak ve ti i duhnak Bawipa duhnak hngalh i a nawl ngai ning ah ai hawikommi hna cucu cu bantuk i ai hawikommi hna kha a dingmi thil a tuahmi a hmaanmi thil a tuahmi cu. Cucu kan theih khawhnak dingah zeidang zeidang pi khi pakhat hmanh lak hmasa ding um lo. Pakhatnak kan lak ding cu Bawipa mithmai kawl zungzal zensin biathlam tiang Bawipa duhnak hngal dingah hong ka cawnpiak ve tiin Thiang Thlarau bawmh hal in Genesis in biathlam tiang rel lengmang ding kha cucu kan i timhmi kha thil ṭha tuah bak si. Thil ṭha a ṭhami a tuahmi timi hi thil ṭha tuah cucu bak si ko. A dingmi tuah a hmaanmi thil tuah cu bak si ko. Cucu kan kal lo si ahcun cu bantuk in Bawipa hi hawikom i Thiang Thlarau nih cawnpiak ding i kan kal lo si ahcun hi vawlei cung sualnak phun zakip chungah hin kan luh, kan kal, kan chuah, kan kal, kan ṭhut, kan dir tikah hin kan kha cu bantuk lak i kan ṭhut tikah hin nunzia kan thiam ti lai lo. Tuak hmanh u. Cu bantuk i kan ṭhut kan dir, kanmah duh paoh kan ṭhut kan va dir, kanmah duh paoh in Baibal ca kan rel, kan ṭhut kan dir cun nunzia kan thiam lai lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi nun kan phan kho lai lo. Cucaah cun Bawipa zong nih Baibal ca kan rel tikah khan Bawipa nih Thiang Thlarau nih a kan bawm ti lai lo, a kan chawn kho ti lai lo. Zeiruang minung he kan i pehtlai tuk tikah cun Bawipa nih a kan chawn kho ti lo. Cucaah cun pakhatnak ah kan chiah dingmi cu Bawipa mithmai kawl bak hau. Genesis biathlam tiang rel lengmang. Bawipa duhnak hngalh dingah Thiang Thlarau bawmh hal hau. Thiang Thlarau cucu Bawipa Jesuh cawnpiaknak bak a bia bak ngaih hau. Cu bantuk ti bawmh kan hal peng a si a si ahcun atu ah kan hal lai cu mu, atu ah kan i thawk cu mu. A cheu cu Bawipa dawtnak, Bawipa zaangfahnak kan van hmuh le cangka khin biakam thar te hna lawng kha kan van i ot i ti. Biakam thar te hna kan van rel i kan van kal thiam ah a ṭha tuk ko, a ṭha tuk ko. Biakam thar te lawng kan van ot a ṭha tuk ko. Asinain biakam thar kan van rel khan kan van ṭhen thluahmah dingmi cu Genesis biathlam tiang kha Bawipa nih cawnpiak ding kha Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha Bawipa duhnak hngalh ding kha kan duhnak ngan bik ah kan i chiah ve hau. Cu bantuk kan i chiah si ahcun Genesis biathlam tiang kan rel lengmang si ahcun Thiang Thlarau nih a caan zat ti paoh ahcun chawnh thluahmah si ko lai. Cucu a kan chawnh thluahmah ko lai. Cucaah cun kei zong cu Bawipa nih tette van khanter a van ka duhmi cu Baibal ca Genesis biathlam tiang ka rel lengmang tikah hin Bawipa nih a ka chawnh lengmang. A ka nifatin a ka chawnh ka ti lo maw? Bawipa nih hin ka lungthin a ba deuh hei ti bantuk te ka lungre a theih deuh hei ti bantuk in Bawipa nih a chawnh colh bak a ka chawnh colh bak. Cucu Baibal ca a ka chawnh tik hin ka ṭap thluahmah tawn. Asinain Baibal in Bawipa nih a ka chawnh tik ah hin tim a ka chawnh hi khuaruahhar in a si. Baibal kan van rel ka van rel tikah hin a ka chawnh ko, a ka hngalhter bak. Thiang Thlarau nih ka duhnak an hngalhter hna lai ti caah hin Thiang Thlarau bawmh hal in Bawipa duhnak hngalh ding ah kan rel tik hin a ka chimh bak, a ka chimh bak. A ka chimh thluahmah ko, a ka chimh thluahmah ko. Sinain ka re a theih caan kha cu bantuk i ka lungthin ka ruahnak i Bawipa a van hlam tuk tik si ahcun fak tuk in Bawipa nih a ka chawnh. Cu tikah di a riam tuk, di riam tuk, di a riam tuk, a mak tuk, a mak tuk. Cucaah cun lungdaih hngamnak kha a pek ṭhan. Cu bantuk cun Bawipa mithmai kan kawl, Baibal ca kan rel, Thiang Thlarau bawmh kan hal lengmang si ahcun, cu bantuk i kan kal lengmang si ahcun Bawipa nih chawnh thluahmah si ko, chawnh thluahmah. Cucaah cun Bawipa a duhnak zong hngalhter i a nawl ngaih duh ah khan Thiang Thlarau nih bawmh a duh tuk ve, bawmh a duh tuk ve. Cu bantuk i kan kal si ahcun Bawipa nih a duhnak zong hngalhter a kan duh tuk. Bawipa nih a fale amah duhnak hngalh duh i a nawl ngaih duh i amah sinah ai pemi amah mithmai kawlmi hna cu an lawng kirter hna lo. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak bakmi si ko cu. Cu bang te hna cu kan re theih a siseh, kan tha bat siseh, kan thadah ka thazaang kan pek khuaruahhar pi si ko. Cucaah cun cu zawn tiang Bawipa nih a duh tukmi hna cu a hmaanmi thil tuah a ti, a dingmi thil tuah a ti, thil ṭha tuah timi Bawipa nih a kan cawnpiakmi khi khi pakhatnak ah kan chiah dingmi cu Bawipa duhnak hngal dingah Baibal ca Genesis in Biathlam tiang rel lengmang Bawipa nih chawnh i kan nunnak a tlin ve ding Thiang Thlarau na bawmh i a hmaanmi thil tuah cu zeidah a si? Bawipa nawl ngaih. Bawipa nawl ngaih cu kanmah thazaang ngah maw ngah hlah. Bawipa duhnak hngalh lo ahcun zeidah kan tuah le ti awk kan hngal lo. Hngal hlah. Bawipa mithmai kawl hau. Bawipa thiang thlarau hong ka bawm ka cawnpiak ti hau timi kha van hngalh thluahmah i Bible ca Genesis Biathlam tiang rel lengmang hong ka cawnpiak te ti ka hngalhter ve ka pemhter ve tiah thiang thlarau hawikomhnak neih tikah cu bantuk in kan kal si ahcun cawnpiak thluahmah i a hmaanmi thil tuah cu aw Bible ca rel i Bawipa hi hawikom i cuticun Bawipa zaangfahnak thawng thiang thlarau bawmhnak thawn aw amah nawl ngeih kha si aw Bawipa nawl ngeih cu a hmaanmi thil tuah a si a siah thiang thlarau bawmh hau kha thiang thlarau hi hawikom hau. Cuticun kan kal hau. Cucu a hmaanmi thil tuah, a dingmi thil tuah, ram uktu hna an siseh, hruaitu hna an siseh, cu bantuk in cun zeidah an si lai ti si ahcun bia kan ceih tik hna zongah siseh, kan thil kan cung i a rak phak tikah khua kan khan lai kan relmi thil kip ah siseh, biaceihtu nih siseh an ceihnak siseh a phunphun in miṭhalo ṭenh te hna tuah hmanh u. Kha bang hna Bawipa nih a duh ti lo. A dingmi thil si ti lo. Dinnak rianṭuan si ti lo. A hmaanmi thil tuah si ti lo. Zaangfahnak neih lo te hna si. Kha kha bantuk khan Bawipa duhnak kha hngalh ding kha Bawipa zaangfahnak a thil ṭha tuah timi cu a sining in biaceihtu kan si ahcun a hmaanmi thil a tuahmi pa kha a palh A palhmi pa kha na palh ti hau cu. A palh lomi kha na palh lo ti bak hau cu. Cu bantuk i kal hau cu. Cucu nan van theih ding, nan van theih ding. A herh ahcun cu zawn ahcun nangmah nih ngaihthiam khawh ding si ahcun chim duhmi cu phaisa cawi ding te hna si selaw a bianabia cu bantuk te hna cun ngaihthiam khawh dingmi an si cu ngaihthiam ding kha Bawipa nih a kan duh ko cu. Aw kha bantuk tete kha kha bantuk kha Bawipa nih a kan duh piakmi si. Cucaah cun a hmaanmi a dingmi thil tuah timi te hna khan dinnak rianṭuan, dinnak thil tuah timi te hna Bawipa nih cawng dinnak ka cawng a kan ti. Sifak ngakṭah zaangfahnak ngeih te hna kha ei awk til rawl nei lomi te hna bawmh te hna kha bantuk kha Bawipa nih a kan duh piakmi cu. Cucu thil ṭha tuah, a dingmi thil tuah, dinnak rianṭuan, dinnak tuah timi pawl cu kha pawl hna kan si cu. Aa tuak hmanh u. Nihin ah kan khua le kan ram dinnak rian kan ṭuan lo ning le dinnak nun kan cawn duh lo ning le lenglei lawng kan cawn harnak kan ton vialte hna tuten ah Bawipa nih hi Bible cacang cu kan ṭial piak hna lai i cucu rak rel hmanh u. Cucu kan khua le kan ram Lai miphun Chin miphun hna nih kan nunzia le kan ton cuahmahmi cu kan nunzia ruangah cun cu kan nunzia ruangah cun harnak kan tonmi phun zakip hna le kha kan lung kan ṭhumh duh lonak Bible cacang te hna an hong si caah cucu nan fiang tuk la. Nihin ah Bawipa nih a kan dirter he chet a kan chimter mi te hna hi aw khuaruahhar pe rak si timi te hi nan van hngalh khawh la cu. Cucaah cun a hmaanmi thil tuah cu zaangfahnak neih te hna, sifak ngakṭah zaangfahnak zawnruahnak neih te hna, ei awk nei lomi Bawipa nih pekmi thluachuah te kha hrawmh ve te hna. Cu bantuk cu kan duh cu. Biaceihtu nih ding te bia ceih te hna, ram uktu nih duhdenh nei lo tein ziknawh lak duh lo te hna in kha bantuk rianṭuan kha cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi cucu Bible chungah ka rak ṭial dihmi hna an si ti. Cucu kan chim pakhat pakhat kan chim asinain cu Bible cacang cu rel dingah Bawipa nih cucu a ka ṭialtermi si caah cute cu ka rak tar hna lai i khate kha rak rel te u law. Nihin ah thil ṭha tuah, a hmaanmi thil tuah, a dingmi thil tuah te hna hi nihin ah Lai miphun, Chin miphun nih cun lenglei in kan tuah cu. Hihi thil ṭha tuah timi te hna hi nan theih tukmi, kan theih tukmi si ko cu, kan nunzia nan theih dih ko cu. Kan i ruah kan ruah i a ṭha hi Bawipa na duh lai, sifak va bawm hna u tiah Bawipa na kan ti tiin Bawipa mithmai kawl duh lo, Bawipa duhnak hngalh duh i timh duh lo khan sifak kan hmuhmi hna kha kan hei bawmhmi hna kha Bawipa lawmhmi si lo, Bawipa lawmhmi si lo. Cucu kan i palh lengmangmi Laimi nih Chin miphun nih kan i palh zungzalmi cu thil ṭha tuah te hna Bible chung hi Bawipa duhnak hngalh ding chawnh i a nawl ngaih ding kan i timh lo caah lenglei in kan zuan hnawh i Bawipa nih sifak va bawm hna u ti hi a duhmi si kan ti i cucu kan hei bawmh hna kanmah nih kan duhmi kha kan duh ning in Cu bantuk Bawipa nih a kan duhpiak timi kha a lenglei in kan hei tuah. Bawipa mithmai kawl kan duh lo. Bawipa nawl ngaih kan duh ti lo. Bawipa duhnak hngalh dingah cucu kan duh ti lo caah Genesis in Bathlam tiang Bawipa duhnak hngalh dingah Thiang Thlarau bawmh hal i hal i a duhnak zulh dingah Thiang Thlarau bawmh kan hal ti lo. Hawikomhnak kan nei duh ti lo. Cucaah cun zei bantuk in dah kan nun zia a si ti kha kan hngal kho ti lo i Baibal chung nih a ti ti khan thil ṭha kha kan duh caan ah kan va tuah. Cucu thil ṭha a si ti lo. Bawipa ca thil ṭha a si bak lo. A si bak lo. Cucu Bawipa ca thil ṭha timi si lo. Bawipa nih a duhmi thil ṭha tuah si lo. Thil ṭha tuah si lo. Sifak bawmh cu ei awk nei lomi va bawmh khi a ṭha tuk nain kan theih dingmi cu Bawipa mithmai kawl duh lo. Bawipa hi hawikomh duh bak lo i kanmah duh caan paoh i Baibal ca kan rel i kan ṭhut kan dir i zei kan tuah ti kan hngal ti la lo cu mu. Cu i kan sifak kan hmuhmi hna kan hei bawmhmi hna Bawipa ai lawm lo cu. Cucu nan hngalh dingmi cu na fapa nih khin na nawl ngai bak hlah seh. Na nawl ngai hlah seh law na fapa nih khin na nawl ngai hlah seh law nangmah na pa nih na pa kha na duhmi te na duhmi kha thei seh law thei seh law na nawl ngai lo va tuah seh law nai lawm bal la lo cu. A chim cia hmanh ka van thiam lo ti nangmah nih na fiang tuk la nan fiang tuk la nanmah tu nih nan fiang tuk la ka van chim hin nan pemh tuk la nanmah tein nan van lak lai i nan thiam tuk la. Cucu a fiang tuk lo maw? Atu ah fapa pakhat Bawipa nih a kan pekmi hi kan ka duhnak hngal selaw ka duhnak hngal selaw asinain ka nawl ngai hlah selaw keimah duhnak kha pa duhnak kha a ka a pa duhnak kha hehchet tiah lungton le amah duhning nun kha tim loin ka pa nih a duh pek tiah a duhmi khi va tuah selaw kaa lawm la maw? Lawm hlah, lawm hlah. Cu bantuk cu si cu nihin ah Laimi Chin phun kan nunning khi Khrihfabu a bik in Khrihfabu kan nun khi khi si cu lenglei lawng tein kan tuah cu. Lenglei lawng te kan zuan. Tuahsernak, tuahsernak kan ti. Tuahsernak ah a lang seh kan ti. Tuahsernak kha kanmah nih ṭha rem kan duhning kan langhter i kan lungthin Bawipa kan kaltak dih ko cu. Cucu sullam a nei lo cu. Cucaah cun kan tonmi Baibal zei ruang dah harnak kan ton hna timi pawl Bawipa nih a ṭialtermi hi tam ngai te ka rak ṭial. Cucu duhsah tein rak rel law Bawipa Thiang Thlarau nih an chawnh thluahmah ko hna lai. Cucu rak rel ding kha van na sawm ṭhan hna i cucu thil ṭha tuah. Thil ṭha tuah timi cu Bawipa he ai hawikommi, Bawipa duhnak hngalh duah Genesis biathlam tiang a rel lengmangmi hna cu Bawipa he ai hawikommi hna kha cucu an si caah Bawipa nih a duhnak hngalhter hna tikah cucu pei kha sifak ngahṭan hmuh tikah Bawipa nih a duhmi te kha an tuah tikah kan tuah tikah Bawipa ai lawm cu. Nan van fiang ko lo maw? Cu caah cun pei Bawipa nawl ngeih cu a hmaanmi thil tuah a si tiah a ti. A hmaanmi thil tuah a si ti cu sifak ngakṭah ei awk nei lomi kha sifak zaangfahnak zawnruahnak nei pawl khan cu. Atu cu kha ka rak ṭialmi hna ai tel cang kha maw? Sifak ngakṭah kan hrem thluahmah hna cu. Kan hrem hna nak hi nan van hngalh thluahmah la. Hi nan rel cun nan hngalh thluahmah ko la. Zeitluk in dah hruaitu hna ruang hin zeitluk in dah mipi zei thei lo harnak an ton harnak an ton timi hi nan fiang thluahmah la cu. Hruaitu hna zong zaangfahnak tein rak ngai u. Hruaitu hna zong ram uktu hna zong ram uktu hruaitu vialte hna zong khua uktu ki pengkip ramkip te kha bantuk i uktu hna zong rak rel hmanh u. Bawipa bia rak ngai hmanh u. Bawipa nih a duhmi bia te kha tlawmte ka van chimmi kha Bawipa nih tette a khantermi kha Bawipa nih a duh tukmi cu a hmaanmi thil tuah cu Bawipa mithmai kawl bak si kha mu. Thil ṭha tuah cu Bawipa mithmai kawl bak cu. A dingmi thil tuah cu Bawipa mithmai kawl bak. Bawipa duhnak hngalh dingah Genesis biathlam tiang rel lengmang hawikomh bak kha si cu. Cu tikah cun thil ṭha a timi Bawipa nih a duhmi ngakṭah, sifak ngakṭah, zawnruah thiamnak zong kha zaangfah thiamnak zong kha Bawipa nih pek dingmi cuti cu pei pek tikah Bawipa ai lawm ee tiah Bawipa nih a duh tukmi a nawl ngeih cu a si tiah a kan cawnpiakmi cu si cu. Cucu fiang tein thil ṭha tuah timi cu a har zong khi a si lo cu. Chim duhmi cu atu ah a har si lo kan ti tikhin a har tuk ah kan ruah khawh. Cucu zeidah si ti si cu Genesis in Biathlam tiang rel lengmang te kha si ko cu. A harmi um lo cu. Caan lebang hi kei cu caan hi kai tha tawn lo i ka re thei tawn cu. Bawipa hi hawikomh te hi ka duh tuk ve i zuatram ummi Chicago ummi khunkhun pa khi Bawipa duh tuk Bawipa hi hawikomhnak a duh tuk caan pek a duh tuk ve. Khuaruahhar bak si. Bawipa nih thluachuahnak tampi cungpi ah cawi te lai timi te cu ka zumh ko. Khuaruahhar in cawi cuahmah Bawipa nih cawi chin lengmang ko seh-law Bawipa duh tuk Bawipa a kan cawnpiakmi pawl khi kan sining lawngte si kan sining lawngte si a kan cawnpiak cuahmah mi mipi kan sining lawngte a si ko. A kan cawnpiakmi lawngte si. Bawipa hi hawikomhnak ti bak ve ko. Bawipa hi hawikomhnak lo a si kho bak lo. Si kho bak lo. Bawipa mithmai kawl Bible carel ti thawngṭha ngeih ti thawngṭha ngeih hi kei hi ka chim tuk lo ti kei ka chim tuk lo zei ruang ti si ahcun thawngṭha hi ngeih ka ti hna tikin thawngṭha an ngeih tikah hin thawngṭha hlennak tam tuk hlennak tam tuk. Cucaah Bawipa mithmai an kawl hmasa lo si ahcun hlennak thawngṭha hi an ngeih tuk an ngeih tuk an ngeih tuk. Cucaah cun thawngṭha ngeih ding hi ngeih zian thiam la lo timi hi ka van hmuh caah Bawipa mithmai hi kawl hna selaw zei bantuk hi dah kan ton cuahmah hna i zeitin in dah kan nunzia hna an si timi hi Bawipa Thiang Thlarau nih Bible ca an van rel an van rel tik Thiang Thlarau he an hawikomh tikah an van rel Bawipa Thiang Thlarau nih a van bawmh hna lai i zei bantuk dah Bible ca hi biatak kan ti dih tikah hin Bible ca hi an chim tikah hin evangelist pastor hna nih an chim tikah hin ahodah biatak a cawnpiak hna? Ahodah kan sining tein thawngṭha chim, kan sining te ah kan cawnpiak timi hi an van hngalh khawhnak ning te kha kei cu cute cu ka van chim lo le si te. Cucu thawngṭha ngeih te hna kha anih cu a van kalpi chih te. Aw cucu si cun Bawipa thangṭhat te hna a hau te kha cu bang te hna cu Bawipa mithmai kan kawl tikah hin Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin Bawipa thangṭhat nun zong kha Bawipa nih a kan cawnpiak ṭhan ding cu tuah hmanh u. Tuah hmanh u. Zei ruang dah kei cu pakhatnak ka van thiam cu Bible ca ka rel tikah hin Bawipa nih a ka chawnh lengmang. Bawipa nih a ka chawnh lengmang. Bawipa nih a ka chawnh lengmang. Zei ruang ti si cun Bawipa nih cawnpiak ti hi ka duh tuk. I cu tikah cun a duhnak te hi a ka cawnpiak lengmang ve. Cucaah cun Bible ca kan van rel tikah hin nihin ah kan khua le kan ram kan sining zei ruang dah thil hna hi kan rak ton timi hna hi Thiang Thlarau nih a ka bawmh i a ka cawnpiak lengmang caah hin cute cu a ka cawnpiakmi te hi ka dir ka chim lengmang nak kha a hung si. Cucaah cun thil a hmaanmi thil tuah, a dingmi thil tuah, thil ṭha tuah timi hi lenglei in kanmah duh caan paoh i Bawipa nih a duh tiin a ṭha a ti tiin kan tuahmi khi thil ṭha tuah si lo i a dingmi thil tuah zong si lo i a hmaanmi thil tuah zong a si lo timi te hi Lai miphun, Chin miphun hna van i theihter ṭhan hna kha ka van duh i Bawipa nih a duhmi cu kan van nolh lengmang cang i cun nihin ah kan nunzia, kan sining vialte hi kan rak chim cuahmah. Cucu kan rak chim cuahmah i kan van hngalh ṭhan khawhnak dingah cun Baibal cacang te kha ka van i tarpiak hna i ka van nolh ṭhan te. Ka van tarpiak hna i cute cu kan nunzia le kan nun ning Bawipa duhning kan nun lonak vialte nunzia sining vialte kha a rak lang lai i cu tikah cun kan tonmi hna hi zeidah an hung si timi te hna kha zei ruang dah harnak kan ton timi vialte hna kha a van i tel lai i cucu kan van rel tikah Thiang Thlarau bawmh kan hal si ahcun a hung fiang tuk te lai i cun zeidah a donghnak khan a van ra lai ti si ahcun Cu bantuk thil kan ton hnu zongah kan lung kan ṭhumh duh lonak tete hna zong kha Baibal caang hna kha an hung si caah cute cu rel dingah khan cute cu ka van i chimh ṭhan hna i thazaang pek ka van i duh ṭhan hna i cucu rel hrimhrim ko timi te hi thazaang kan pek fawn hna, kan forh fawn hna. Zeiruang ti si ahcun nihin ah kan tonmi a bik in evangelist le pastor hna nih hin rak ngai u law hi Baibal cacang te hi rak rel u law rak rel u law ti rak rel u law cucu nihin ah kan khua le kan ram kan ton ning, Khrihfabu kan nun ning kan ton ning, zeiruang dah harnak kan ton timi nak kha na fian tuk ko mi kha na von fiang chinchin lai timi te kha van chimh hna bantuk i a bik evangelist pastor nih kan rak ngeih hrimhrim awk si timi te hi van i cah hna zong ka van duh. Cuticun pei Bawipa duhdawmi hna a bik in cu chungah a bik in van i chimh ṭhan hna ka van duhmi cu Evan pawl hna te, evangelist pawl te zeiruang ti si ahcun nihin ah kan khua le kan ram ah sining kha atu Bible Bawipa nih a ka thlahtermi, a ka ṭialtermi na rel tik hin Thiang Thlarau bawmh na hal si ahcun evangelist hna nan rel si ahcun nihin ah kan khua le kan ram kan tonmi kha na theih komi kha na van theih chinchin lai, na van hngalh chinchin lai i cun Khrihfabu ah zeitindah kan ṭhut kan dir, nihin ah kan hruai ning kan chim lengmang cang te, nihin ah kan ṭhut kan dir ning zeitindah kan ṭhut kan dir, zei lam dah kan tlaih, zei bantuk in dah kan ṭhut kan dir timi hi kan Bawipa nih kan chimter lengmang. Cu tikah hruaitu hna, hruaitu hna, pastor hna, Khrihfa upa hna tiah mipi hna tiah Bawipa nih kan chimter cuahmah tikah hin Evan a bik in evangelist hna Bawipa nih a kan luhter ko tiah nan ruah bak. Nan ruah ko a si si ahcun hi ka van thlahmi tete hna hi rak rel u law, rak rel u law, hruaitu hna cawnpiak zia kha kan thiam lai. Atu cu van i cah hna ka van duhmi te cu Bawipa nih an duh an dawt tuk hna i Khrihfabu chung zong nan lut kho te kha culei cun van lau selaw nan lut kho. Kha nan lut kho, Bawipa nan luhter hna ṭha tuk ee. Cu si ahcun zoh hmanh u law cawnpiak Bawipa nih a ka chimtermi cu hruaitu hna, pastor hna, mipi hi a ping ah hruai hlah u. A ping ah kalpi hna hlah u. Nan palh hi nan ṭhut nan dir ning hmaan lo hi mipi cawnpiaktu nan lak hna nan auh hna i nanmah nih a ping ah nan hruai hna hi tiah Bawipa nih a ka chimter cuahmah tikah hin cucu nan thei ti lo, nan hngalthiam ti lo. Baibal ah kan timi cu nan hruaitu hna nawl ngai u timi kha um cang. A um tikah cun cuti cu Baibal chung i biatak kha kan chim ve ko nan ti tikah cun ai kalhmi bantuk um cang cu. Nihin ah evangelist ah bik hna ṭha tein rak ruat hmanh u. Rak ruat hmanh u. Cu zawn te ahcun nannih kha Bawipa nih an zaangfah hna tikin Khrihfabu chung nan luh tikah hin Khrihfabu siasal an biak hmanh hi na hngalh ko men la cu. Cucu na hngalh lo si cun an bia cu an bia cu Bawipa lung an tong lo cu, Bawipa duh ning in an hruai lo cu, kan thu kan dir lo cu. Cucu na theih ve ko cu. Na theih ve ko ah cun hruaitu hna tiah Bawipa nih a kan chimter cuahmah tikah hin na va luh tikah khan Bawipa zaangfahnak na hmuh tikah khan na va luh tikah khan hruaitu hna nih a ping ah hruai cuahmah mipi he i ṭuai in Khrihfabu upa mah duh i thim cio in a ping ah anmah nih a ṭha a rem khua an khan lai an rel in kan ṭhut kan dir, rian kan ṭuan, Bawipa duh ning kan kal, kan ṭhu kan dir, phungphai kan siam, kan zulh ning vialte hna hi cu bantuk i Bawipa duh ning in a kan hruai lomi hruaitu an si timi hi Bawipa nih a ka chimter cuahmah. Cu tikah nang Bawipa zaangfahnak na rak luh tikah hruaitu hna nawl ngai u ti nih kan chim a si ahcun cucu te cu ṭha tein Evan pawl ṭha tein rak ruat ve hmanh u law cucu nan ruah khawhnak dingah Baibal ca te ka tar caah cute cu rak zoh u law hi zawn te ah hin aw hi thil hna rak si tikah hin hruaitu hna lei kam lawng te nihin ah kan dirhmun nan zoh si ahcun hruaitu lei lawng te Bawipa nih a nammi cu a si ko. Cu tikah a nam tikah hin zeitindah bia kan chim lai timi te hi chim zia le rel zia zong kha Khrihfabu Bawipa zaangfahnak kan hmuh tikah kan luh tikah a chim zia le a rel zia te kha nan thiam la cu. Cuti cu nihin ah hin Evan pawl a bik in Evan pawl cucu Bawipa bia cah kan duhmi hna cu cu. Cucaah cun dawh hruaitu hna nih mipi a kan hruai ning hi Bawipa duh ning a si lo timi an hngalh pah. Hruaitu hna nawl ngeih ding a si ti kha an hngalh pah, an theih pah tikah zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi kha an hngal ti lo. An hngal ti lo. Cucaah cun zeitindah kan ṭhut kan dir lai ti awlokchong an um cang. Lungawṭawm an um dih cang. Cucaah cun cawnpiaktu Bawipa zaangfahnak a hmumi kan si, even kan si ahcun Khrihfabu kan luh si ahcun Bawipa nawl hruaitu hna nawl ngaih timi cu hruaitu hi Bawipa nawl an ngaih si ahcun ngaih bak ding. Bawipa nawl an ngaih si ahcun Bawipa duhnak bak a si ti kan hngalh ko si ahcun ngaih bak ding si cu. Asinain cawnpiaktu hmaan lo le lamping an kal ti kan theih ko si ahcun kan zulh hna cu kan thi ko la cu. Kan tla ve ko la cu. Hor ah kan tla ve ko la cu. Zeiruang mitcaw mitcaw lam a hruai tik an tlak mu an pahnih an rawk ko la. Cucaah cun dakaw cawnpiak zia kan thiam hna hau ee tiah ka chim lengmang mi te hi nan kha Evan hna zong kan nam neh hlei hna selo cu mipi zong ka nam neh hna selo pastor hna zong ka nam neh hna selo cu cawnpiak zia kan i thiam hau. Bawipa lei kar kan hlan khawhnak ding hin kan i cawnpiak zia kan thiam pei hau cu. Kan i kalh la lo maw? Cu si ahcun tuah hmanh u. Kei nih Bawipa nih a ka chimtermi hruaitu hna, mipi nan hruaimi hna, ping nan hruai hna tiah Bawipa nih a ka chimter tikah nannih nih kha zaangfahnak Bawipa zaangfahnak nan hmuh tikah nan luh tikah nan pastor ngai bia ngai hna u nan ti si ahcun mipi zeitindah an ṭhut an dir lai? Tuak hmanh u. Hruaitu hna nawl ngaih hi ka zoh hmanh u. Bawipa nih a kan fialmi zong si ko cu. Asinain Bawipa duhning an kal lo tikah hin hruaitu hna hi hruaitu hna hi Bawipa nawl kan ngaih hau. A ping a kan hruai hna a si ko lo. Bawipa nih Bawipa nawl ngai hna selaw hruaitu hi Bawipa nawl ngai u. Bawipa duhning i hruai u law mipi nih nan nawl kan ngaih hna awk si timi hi kan cawnpiak hna awk si cu. Atu cu hruaitu pastor kha Bawipa nawl kan ngaih awk si. Kan tuahmi hi Bawipa duhmi an si lo timi kha kan cawnpiak ti hna lo i mipi lawng kha kan pastor nawl ngai hna u timi cu a tling lo cu kan i palh lengmang la cu. Zeitindah khuazei lei dah kan palh la timi an hngalthiam ti la lo cu. Bawipa na hruaitu hna a kan chimter tikah nan kha Evan Paul Bawipa zaangfahnak a hmumi Khrihfabu chung nan luh tikah nan thin tikah nan pastor nan hruaitu nawl ngai hna u nan ti si ahcun cucu kha zeitindah an theihthiam ti lai? Pastor nih zeitindah an theihthiam ti an lungthin chung an hngalh ko lai ti lawng kha na ruah si ahcun an ruah dingmi kha na chim chih hau cu. Lungthin lawng za lo, a za lo. Aw kha caah khan Evan Paul a bik in Khrihfabu chung nan luh tikah hin nan van theih dingmi cu Bawipa duhning in kan nun lo timi nan theih ko a si si ahcun cucu cawnpiak zia na kan thiam hau cu. Pastor hna Bawipa nawl nan ngaih hau, nan tuahmi a hmaan lo. Bawipa lei ah kir u, Bawipa nawl ngai u law mipi hna zong nih nan nawl an ngaih lai e. Mipi hna zong an nawl ngai u tiah kan cawnpiak thiam hna hau cu. A pahnih in chim hau cu. Kannih cu mipi lawng kan chim tikah kan palh lengmang cu. Kan palh lengmang. A ngah lo, a ngah lo. Na hngalh rih lo si ahcun nihin ah siasal Khrihfabu kan biak hi na hngalh rih lo si ahcun ziah thawngṭha zong nan ngaih cio lo. Bawipa bia cu kan kawl cio lo. Bawipa nih a kan pekmi talent hi ai dang cio ti hi kan chim cio nan chim cio. A si ahcun zei bantuk talent in dah Bawipa nih bia chim timi zong kan ruah chih peh hawk cu. Atu ah Evan Paul nan nan kalpimi khi ka theihthiam tuk, ka theihthiam tuk. Zei ruang ti si cun punghman te kan rak i cawnpiak ning kha i cawnpiak si ko. Cucu ka theihthiam tuk hmete. Asinain nihin kan dirhmun piah Bawipa nih zeitindah bia chim timi kan i kan i zoh kan pahnih kan i zoh tonh lo si ahcun tuak hmanh. Kei nih hi bantukin hruaitu hna tiah ka chim tikah nannih nih mipi hruaitu hna nawl ngai u tiah nan kalpi ahcun sullam a nei lo tuk cu, hmual a nei lo tuk, puan a nei lo tuk, a sining si lo, cawnpiak ning hmaan lo a kal. Cucu nan theih ve awk pei cu. Atu ah kan soisel hna si ṭung lo. Zei bantuk dirhmun dah si i Bawipa nih zeidah a kan chimter timi te hi nan ka ngaihpiak pi lo. Kha kei cu nan ka ngaihpiak pi lo nan ka ti si ahcun kan ngaihpiak bak hna. Ziah punghman pei kan cawnpiak peng ko cu. Zeihmanh kan ton hlan i zei harnak vawleicung mithmuh ah langhngan rumro in kan sualnak thei a hung tlai hlan i kan i cawnpiak bantuk pei kan i cawnpiak ko cu. Ziah kan theihthiam hna la lo. Atu lio hi zei caan dah a si timi te hi van hngalthiam ve u ca. Cucu even hna mu hruaitu hna ruang nihin ah kan khua le kan ram ramkip zoh ramkip zoh zeitluk dah harnak kan ton. Vawleicung rampi hi zoh hmanh u hruaitu ruang zeitluk dah harnak an ton hna mu mipi zei thei lo tete. Kan khua le kan ram kong zong ah mu kan khua le kan ram kong atu Israel te hna US ram te hna mu Norway ram zong si ve ko. Norway ram zong Bawipa nawl ngai ve lo. Asinain dinnak a duh tuk ve. Dinnak he an kal cuahmah ko cu Norway hi mu. Ka asinain sualnak an tuah cuahmah ve. Cucu Bawipa nih caan zat ti cu a kan chimter caan phan fawn lai. Ka cucu nihin ah Israel kong te hna ka Russia kong te hna, US kong te hna zoh tuah vawlei cung zoh tuah u. Vawleicung zoh tuah hruaitu ruangah zei thei lo te an thih ning le harnak an ton mi khi mi khi mipi ruang ma si hnga van ruat hna hna si law ti tutan hi Bawipa nih tawi nawn tein hlam ah ka chimter rua lai tiah ka ti. Cucu van ruat ṭhan hmanh u. Vawleicung rampi hi zoh hmanh u. Cuti cu ka lungthin ah ti a hung chuah ṭhan caah cuti cu tlawmpal kan van peh lai i ti kha vawleicung ram hmanh zoh hmanh u. Zuat ram zoh u Israel le Hamas te hna, Gaza te hna, Palestine te hna an ṭhuat ning, Russia te hna tuak hmanh u. Tuak hmanh u. Zeitluk in dah ka chim duhmi te cu zei ruang dah cucu ka van chim ti si ahcun hruaitu hna ruang ah hin zeitluk in dah zei thei lo harnak an ton timi te chim ka duh caah cucu ka van chim thluahmah hna mu. An min chim zia hmanh ka van thiam lo natein ka van chimnak a ruang kan chim hna la mu. Zeitluk in dah hruaitu uktu hna Bawipa nawl ngaih an i thim lonak le Bawipa duhning ah an nun lo ruangah harnak mipi an ton timi te chim ka duh caah a si. Cucu Lai miphun zong nih nan chim ve. Hruaitu hna ruang hin zei thei lo tam tuk harnak an tong tiah nan chim cio Laimi zong nih. Kan khua le kan ram kong nan chim duh lo. Kan khua le kan ram kong ahcun theih nan duh lo. Hruaitu hna ruangah hin Bawipa duhnak kal duh loin kanmah duhning in khua kan khan lai kan rel ruangah bia kan khiah ruangah hin zeitluk in dah mipi harnak zei thei lo tete an thih khi kannih kan ram ca cun nan theithiam lo. Midang ram ca cun nan theithiam. Lai miphun hna, Chin miphun hna. Cucu nan au nan khuang salo maw? Tuak tuah, tuak tuah. Tuah tuah vawleicung pi ram ruang ah hin zeitluk in dah harnak ton an thi an rawh hliamhma an tuar. Tuak u ca uktu hna hruaitu hna ruang zeitluk in dah zei a thei lomi an thi an rawh harnak an ton nan theih tuk ko mi kha kan khua le kan ram kong nan theihter lo ti tuak hmanh u a fak tuk kan ti lengmang mi. A fak tuk ee, a fak tuk ee ti. Nihin zong ka chim ti rua la lo tiah kai ruah ko. Sinain van chim lo awk a van ṭha hrim lo. Tuak hmanh u. Cutluk in nihin ah zuat ṭam a si zoh hmanh u mu. Zuat ṭam ti cu ka va kal ve i cucu ka va kalmi kha van si loin zu a ṭam hi a tlak ahcun Norway ram kan tla bak ve. Zu a ṭam Bawipa duh ning in an nun lo an hruai uktu a chuah si ahcun Norway ram zong a lulu a zulh ko. Zu a ṭampi nawl a cawn bak ko. Tuak hmanh u. Cucaah cun nihin ah zu a ṭam khi zoh hna hmanh u. Zoh hna hmanh u. Khi tluk in Zoh hmanh u law, ṭha tein ruat hna hmanh u si mu. Zuat kong ti khi vei ah thurum ka rak ti Trump an ti i Trump ti ti kha ka van cawn ve la mu. Trump le Biden kong ti khi tlawmpal tein cuti cu van chim ka duhmi cu nihin ah tuak hmanh u. Obama chan zong khan zoh hmanh u. Ka hmuh khawhmi te mu. Obama chan ah khan zeitluk in dah Bawipa duh lo ning in Obama nih a nun i zeitluk in dah a a tuahsernak ah a zer timi kha langhter ka duhmi te a um. Cucu zoh hmanh u, catluk i Obama siangpahrang US president nih cun ai thawh i ngakchia nawl te hna cawn khawh. Cucu an duh tuk, mipi nih an duh tuk. Asinain hehchet tiah zeitluk in dah thah thluahmah hna. Khrihfabu zong kha Khrihfa mi hna zong kha zeitluk in dah thihnak lam le rawhralnak lam ah a hruai hna ti cu nih a langhter cu a tuahsernak cun ngakchia bantuk an um kho tuak tu. Cu bang hna cu a catialmi Obama kha nan a duh tukmi pawl nan ngaih rak chia hlah u law cutluk i hlennak in rian a ṭuanmi kha a chung i rian a ṭuan ning Bawipa duh ning a si lo si ahcun cucu thihnak lawngte si cu na duhmi thil kha thihnak lawngte si ko. Cucu si ko cu. Tuah hmanh u. Biden a si i zoh hmanh u. Cutluk in kha Biden ti hna hi ai tangdor kan ti cang hna cu mu. A cheu nih cun Bawipa fale hna nih dawkaw Biden ti hna hi ai tangdor ti cu Trump te hna khi a lungkhong tuk ee kan ti cu mu. Tuah hmanh u law lungkhon hi hi tluk i ram a daihter khotu hi ahodah um hnga? Kei cu ka thei rih lo. Lungkhong tiah Siangpahrang Jesuh min hmanh a chim ngammi Trump nih khin tuah hmanh u. Cutluk i Bawipa bia Jesuh siangpahrang sinak anih cu a chim. A chim i ka tuah lai timi a tuah bak. Cucu ram daihnak pi zong a ser ko. Trump nih rianṭuan chung ahcun ram a dai bak. Atu tham cu zoh hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u, ruat hmanh u. Biden a chuak i Biden nih cun keimah hi siangpahrang si peng ning ti duh. Trump a ṭhami kha ram a daihtermi khua le ram ca rian a ṭuan pa kha thlak an duh i a sualnak hi chan kawl. Tuah hmanh u, sualnak kawl peng. US nih rianṭuanmi cu Biden nih rianṭuanmi cu Trump a sualnak kawl si ko cu. Zei tuah hmanh a ṭhathnemnak um lo. Cucu ai tangdor kan timi hna cu sullam pakhat hmanh nei lo cu. Nena Laimi zong chimh kan duh hna. Laimi Chin miphun zong chimh kan duh hna. Zuat rammi Laimi Chin miphun zong chimh kan duh ve hna. Trump hi Bawipa a ṭihmi ka tuah lai tiah tuahmi Bawipa duhnak lei mah kalmi pa si. A zei bantuk a lung a ṭhawn a hah ahcun cucu Bawipa nih a duhmi thil a tuah si ahcun cucu Trump cu kha zulh bak ding si ko. Asinain theihter kan duh ve hna. Trump i bochan in Bawipa bochan duh lo. Bawipa nawl ngaih duh lo cu sullam a um maw timi te kha Trump hi Bawipa duh ning a hruai i khualram ca a ṭha ti kan duh i kan zulh awk bak si. Asinatein Bawipa bia theihter kan duh vemi hna cu Trump hi kan i bochan i kan lungthin sining ah kan duh kan kaan a chuahtermi hi Trump a si i kan lungthin in kan duh Bawipa kan duh lo. Bawipa kan duh lo. Cucu Bawipa ai lawm hnga maw? Bawipa nih zuat ram ah kan thlah tikah hin Bawipa ai lawm hnga maw timi te hi rak ruat ve u timi te hi Trump chuak seh chuak seh ti kan duh. Trump nih uk seh uk seh ti kan duh. Rak ruat ve hmanh u. Bawipa ai tel lo. Bawipa nangmah le keimah nih kan duh lo si ahcun Trump hi kai hmanh selaw Trump a nih lai zeitindah kan um lai? Nan tuak kho ti lo. Trump um chung zongah Bawipa nih kan ṭha selaw kan rian in siseh, kan ngandamnak in siseh, kan zeizong vialte hin kan ṭha selaw Bawipa nih hin santlai maw? Trump hi thih hlan lo hmanh ṭuan selaw Bawipa ai lawm lo si ahcun Bawipa kan i bochan lo. Bawipa mithmai te kan kawl i a ṭhu a dirmi Bawipa ṭih bu te a ṭhu a dirmi kan si lo si ahcun Bawipa nih kan ṭhum si lo. Trump cu president hi thih hlan lo ṭuan hmanh si law santlai lai maw timi te kha nan rak ruah cio dingmi kan ruah cio dingmi Lai miphun Chin miphun hna van i theihter hna ka van duh ṭhan. Cucaah nihin ah khuazaram kip kong te kha ka van chim tikah hin hruaitu hna ruang hin zeitluk in dah harnak an ton timi te hi nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh tuk komi kan theih tuk komi a si caah hin Atu ah Lai miphun, Chin miphun hna nih a lamkip in hruaitu simi, ram uktu simi, kha cu vialte hna Khrihfabu pastor simi, Kha zeitluk in dah kan biapit timi kha nan van hngalh dingah khan cucu kha Bawipa nih a van kan chimtermi si caah kan lung a fian khawhnak ding maw mipi hruaitu ruangah hin ngakchia zei thei lo an thihmi khi ruat hmanh u, fakpi in ruat hmanh u. Hi kong hruaitu hna ṭhat lo ruang hin zeitluk in dah zei thei lo te an thih thluahmah, harnak an ton thluahmah, hma an put, hliamhma an tuar timi khi cucu khuaruahhar in harnak an ton timi hi nan hmuh khawhnak ding, nan hngalh khawhnak ding ah hin tuten zong Bawipa nih Baibal ca nan rak rel dingmi kha Bawipa nih a chiah ka cucu chiah dingah a ka pek i cucu ka rak chiah lai ti. Cucu Baibal ca in Bawipa nih a kan cawnpiakmi hruaitu hna biapit tuknak le atu ah zo nan hmuh ko hna te, hruaitu ruangah pei zeitluk dah harnak ton. Cucaah cun pei Baibal ca hi Genesis in Biathlam tiang rel lengmang, Bawipa Thiang Thlarau bawmh hal in a duhnak hngal dingah lungdong lo ti kan rel si ahcun kha voi thum voi li kan rel ai dang lai, Bawipa na kan chawnh lai, voi nga voi ruk kha kan rel lengmang lai, Genesis Biathlam tiang kan rel ma Thiang Thlarau bawmh kan hal lengmang cu cucu Bawipa nih a kan cawnpiak deuhdeuh lai cu, a kan cawnpiak deuh. Zeitluk in dah hruaitu kan biapit timi zong kha hruaitu hna zong a kan cawnpiak la cu, zeitluk in dah evangelist kan biapit, Khrihfabu chung a lutmi zeitluk in dah kan biapit timi hna zong kha Bawipa Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lai pei. Cawnpiak zia kan thiam hna la cu atu zei caan dah kan dir timi tiang hna kha a van kan cawnpiak lai i hi caan ah hin hi bantuk a hauh tik hin Bawipa ka ṭih hi te, thazaang ṭhawnnak ka herh, ralṭhatnak ka herh, nangmah dirpi ka herh ti hi hna kha Thiang Thlarau bawmh kan hal cang la cu. Cucu kan herh tuk cang cu te. Cucaah cun pei nangmah evangelist kan ti lengmang. Evangelist na biapi tuk ee kan ti lengmang. San tlai lo ee kan ti lengmang. Bawipa bawmh hal law Bawipa nih an onpiakmi ah khan ralṭha tein dir, cawnpiak zia kan thiam tiah Bawipa nih a kan auternak kha cu pei si cu kha. Cucaah cun mu hong tlai thliahmah i tutan hi Bawipa nih a kan dirtermi hi a hmaanmi thil tuah te, a hmaanmi thil tuah, a dingmi thil tuah, thil ṭha tuah tiah kan ti tawnmi Baibal nih Bawipa nih a kan cawnpiakmi pawl hi lenglei in Lai miphun Chin miphun nih kan tuah ning kong te hna ka van chim bang in te cu a hmaanmi thil tuah hna cu zeidah an si timi tete hna ka van chim i cucu a hmaanmi thil tuah le a dingmi thil tuah le thil ṭha tuah timi cu Bawipa nawl ngaih kha si i cu Bawipa nawl ngaih chungah cun Bawipa mithmai kawl zungzal khan rak si te, Genesis Biathlam tiang Thiang Thlarau bawmh hal in rel lengmang khan rak si timi te kha kan theih lo kha kan kal tak si cun thil ṭha tuah timi le a dingmi thil tuah timi le a hmaanmi thil tuah timi lungruah a si kho lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in na dawt lai timi le pakhat le pakhat nawlbia kan pek hna i daw tiah kan timi pawl kha, sifak ngakṭah bawmh timi pawl kha Bawipa mithmai kan kawl lo, Bawipa mit hi kan hawikom lo cu a si kho lo hrimhrim mi si timi te kha nan theih khawhnak ding khan tuten zong kha Bawipa nih tette tlawmpal ah van kan kharter i cah ka van duh ṭhan hna, a donghnak cem ah cah ka van duh hna cu Bible ca te ka rak chiahmi kha cute cu Thiang Thlarau bawmh hal in kha evangelist si u, pastor si u, Bawipa rian ṭuantu vialte hna si u, mipi si u, cute cu rak rel dingin ka van i sawm hna. Cuti kan rel i Bawipa sin bawmh kan hal si ahcun nihin kan ṭhut diam ning evangelist hna a bik in Bawipa nih a kan zaangfah i kan luh tikah hin cucu Khrihfabu chungah cawnpiak zia zong kha kan thiam lai timi te hi Bawipa bia ka van i cah ṭhan hna.